È andato in figa. Non parte più, 10 a 0. Dove ce l'hai?